Klassi kokkutuleku viimases osas suunduvad 3 keskealist meest, keda mängivad Mait Malmstein, Ago Anderson ja Genka ehk Henri Kõrvits tantralaagrisse. Tšakrasid hakkab avama ei keegi muu kui legendaarne koomik Jan Uuspõld, kes kehastub tantralaagri vaimseks õpetajaks. Kindlasti veenmust pidin õppima, ennast tagasi hoidma. Ma olen siiamaani tormvend olnud, et kohe peale lennanud. Aga ma pean ütlema, et see on väga tugev ja sügav filosoofia. Nii et võib-olla hakkan tegelema sellega tulevikus, et tänu klassi kokkutulek 3. Ma arvan, et see on Andrese jaoks kõige raskem osa. Tal on ikkagi täiesti selge eesmärk ja mitte niisama lihtne eesmärk, vaid leida maailma kõige ilusam naine. Ja kus siis mujalt seda otsida kui tantralaagrist. Aga karm saatus viskab talle ohtralt takistusi tee peal ette. Nii et see teekond ei ole sugugi lihtne. Naisi liigub ümberringi igal pool, niivõrd palju. Teiegagi siin räägin ja seal juba üks läheb ja seal ja kuidas ma mõtlen, kui ma ise nüüd pea ühe juures peatuda. See võib juhtuda, aga ma kardan, et see on ühe Ago Andersoni tegelasel ikka väga raske. Mait Malmstein tunnistab, et tantralaagris on lisaks näitlemisele kõrva taha pandud ka põnevaid soovitusi. Iseasi muidugi, kui palju kasu neist 3 musketärile filmis on. Eks elu õpetab iga päev midagi uut, aga ma arvan, need mehed ei õpi midagi. Nendega juhtuvad ikka samad asjad kogu aeg. Ei oska oma kogemustest õppida need mehed. Neil juba silmad säravad ja ma arvan, et see tuleb meie pereelule väga kasuks. Millise pagasiga me siit ükskord võtetelt koju saabume, see saab olema ilutulestik ja pillerkaar. Kui sel aastal parimaks filmiks valitud klassi kokkutuleku 2. osa sai üles filmitud Saaremaal, siis triloogia viimane peatükk toimub peaasjalikult Ida-Virumaal maaliliselt ilusa Peipsi järve ääres Kauksi rannas. Männid, liiv, lained, justkui oleksime nagu Tallinna poisina kuskil seal põhjarannikul, aga vesi on palju-palju soojem ja soola ka ei lähe silma eninasse. Klassi kokkutulek 3 Ristiisad jõuab kinodesse tuleva aasta jaanuaris ning hiljem juba TV3 ekraanile. Palun vaiku!